Nama saya Rian Maulana Putra. Saya dari kelas 10 RPL 2. Saya akan mempraktikkan cara crimping kabel UTP atau kabelan. Berikut cara pembuatannya. Kita urutkan kabel sesuai dengan tugas ujian praktik, yaitu nomor 1 warna putih hijau, nomor 2 warna hijau, nomor 3 putih oranye, nomor 4 biru, nomor 5 putih biru, nomor 6 oranye, nomor 7 putih coklat, nomor 8 coklat, sesuai yang ada di sini. Lalu masukkan kabel ini ke RJ45. Masukkan kabel. Setelah dimasukkan ke RJ45, di-press terlebih dahulu. Lalu hasilnya seperti ini. Ini buat yang di sebelah kiri. Lalu dites ke line tester. Ini untuk yang di sebelah kiri, RJ45 plus RJ11. Yang ini yang RJ11 plus RJ45. Lalu hasilnya akan seperti ini.